Komischerweise war uffert. Ja gut, da bin ich einer. Scheiße, geht nicht. Wow. Das ist das Wohnzimmer. Ja, ich würd mal sagen, es geht grad ein bissel Staubgewisch, gell? Aber ansonsten ist es ganz gemütlich. On the fourth night, there was the first autumnal snowfall. In September, fucking mountains. And this clogged chimney. Absolutely no draft. I have no idea what we've stuck in it. On the other hand, maybe I don't want to know. I stoked the furnace in the kitchen. Just. Ja gut. Auf J kann ich diese Tagebücher aufrufen oder so. Was haben wir denn da? Zündhölzer, ganz gut. Ja, sag mal, hab ich ein Inventar oder so? Nicht, gell? Anzünden kann ich nix. Seiten schön. In the library, there are many original books defending slavery. I don't expect that Billy has been an amateur of such biased novels and stories. Before him, there must have lived somebody a lot smarter. Can it be that his legendary grandfather was a Southerner? I'll have to burn this nonsense someday. Starting with Lectures on the Philosophy and Practice of Slavery. Das Gute ist, er liest das selber vor. Da muss ich nicht machen. Ah, verstehe. Moderne Kunst. Da schau her, da brennt's doch. Geht's da? Ja gut, da geht nix hin. Und da haben wir, oh Gott, die Küche. Und was für eine versiffte. Was ist denn das da? Lampenöl. Und das kann ich nicht mitnehmen. Dabei gibt's neue Seiten. Tonight I had a dreadful fucking nightmare. Or is it true? It's all because of Pershing. I dreamt that I woke up, and leaning over me was an old soldier and Billy, but somehow younger. I can't move, tied with leather straps, and they are tormenting Yvonne. Poor Yvonne. Beating and raping in turn. I think I've never stopped loving her. Ja gut. Jetzt nicht, oder? Der Kühlschrank. Was wird denn da drin sein? Seiten und vergammelte Milch, schön. Und Spritzen, schön. Aber was ist denn da los? Wer hat denn da gewohnt? Another unwillingly sleepless night. Another pile of manuscripts. I read what I wrote in the middle of the night. I never had similar thoughts, and what I'm reading is turning into a weeper book. Tragedy. Ein Schundroman. Was haben wir da? Milch. Was haben wir noch? Ketchup, ganz wichtig. Ja, da schau her. Lüftung geht schon mal. Da geht die aus. Geht nicht aus. Na gut. Ein uralter Ofen, schön. Und noch mehr Seiten. I'm moving out from the ground floor. I can't write here. All fragments of Eternally on the Road seem to be completely false, exactly as they expected. All the time, something distracts me, some creaking or clatter. Even Acid Buzz is not as nice, joyful, mind-opening as usual. I feel that I'm experiencing something evil. Something. Ja gut, der war scheinbar auf einen LSD-Trip. Ein Messer, nimm das mit. Das brauch ich bestimmt. Damit ich mich verteidigen kann. Da haben wir nix. Ja, muss ich diese Seiten finden, ha? Das ist wichtig. Oh Gott. Ein Kurzschluss. Was für einer? Na, da schau her. Und da ist zu. Aber ich glaub mal, da geht's außi, ha? Das ist die Hintereingangstür. Da haben wir schon mal Treppen. Geht auch nicht. Dann gehen wir mal. Gehen wir da rein. Da gehen wir nicht rein, da ist zu. Und da haben wir ein Scheißhaus. Und was für ein abgefucktes. Sag mal. Zigaretten und Bierflaschen. Ich kann allerdings mit nix interagieren, gell? Außer mit dem Lichtschalter. Der geht zumindest. He is chasing me. As soon as I wake up, I write down what I remember in my notebook, but every time the page with an entry is removed. I have to run away from here. I don't want to know what has happened here. I don't want to remember what I have been doing. Fuck Jack Jackson. Jacqueline Garcia. Get away from me. Ja gut. Es klingt, als tät er langsam wahnsinnig werden. Beziehungsweise ist wahnsinnig geworden. Ja gut, da haben wir nix mehr. Wieder mal so, schau da rein. Was ist eigentlich da los? Die Mauer eingehaut. Das ist die Rumpelkammer, oder was? Ja, schau mal das an, da liegt einer, oder? Ein Toter. Mein Vater war ein Mörder. Kann das sein? Da schau her. Das ist, was ist das? Ein Arbeitszimmer oder so. Und? Das Licht geht nicht. Was haben wir da? Gibt's da irgendwelche Seiten, ha? Sehen wir nix, gell? Wir müssen grad ein bissel genau schauen. Nicht, dass ich was verpasse. Und noch mehr Bierflaschen. Respekt. 100 Seiten. Last night I had a terrible dream. I woke up with a fever. Sat at my typewriter and wrote down 12 pages of typescript. Complete nonsense. I have no idea where it comes from. I burned it in the kitchen furnace, even though the wood was wet. Ja, gut. Was haben wir sonst noch? Was ist denn das? Das ist, was ist das? Ein Code. Wahrscheinlich für ein Rätsel, oder? Das irgendwann mal auftauchen wird. The third night was really cold. I went downstairs to the kitchen for firewood, to make a small fire in the chimney upstairs. Now, after the weed I've taken, being higher than a kite, I saw an antique bucket for wood. Damn it, I haven't remembered. The firewood ran out yesterday, and the wood hasn't chopped itself. Then I decided to burn all the philosophical rubbish against the blacks. Once I took the first book, I felt a blast of freezing wind. I lit the bookcase with a lamp and, I tell you, Stan, you won't believe it if you read it when sober. Wie schaut denn do aus? Aber nix mehr, gell? So, man kann die Lampe e bissel schwenken, net, gell? Und da war ja nix. Glaub ich zumindest. Das Adlerauge hat zumindest nix gesehen. Ah, da ist noch was. Today I went down to the basement again. And I turned on the light. I almost got scared. Everything was in apple pie order, as if someone had come and tidied it up. I shuddered when I saw leather straps attached to a stone wall. I quickly took all reserves and I locked the basement. Verstehe. Scheinbar befindet sich das Grauen im Keller. Ich tät mal sagen, da kann's auch bleiben. Nicht, dass ich da durchdrehen muss. Jetzt haben wir eigentlich alles durchsucht, oder? Was scheppert da, ha? Ich geh mal rauf, oder? Da unten haben wir alles. Da schau her. Haben wir denn einen Lichtschalter? Keiner da. Na gut. Ja, was ist denn das da? Spritzenschön. I've been clean for 2 days already, except my Persian friend, opium. I feel like a mental leper, like a stinking shit. But at least I can objectively judge my wishwash. This really is a juggy mound of steaming feces. Verstehe. Mein Vater war ein Abhängiger. Und zwar von alles Mögliche. I'm running out of food. I must go to the town. Maybe tomorrow, when this little bit of snow thaws, because I doubt that my little pickup could make it out. At least I found wine in this old cellar besides the cops. Quite good, I must admit, and in a very large quantity. Der schreibt mir lauter wirres Zeug, gell? Oh Gott, ich seh ja nix. Sichtweite 2 Meter. Guter Schalter. Und? Da haben wir Licht. Sag mal, hat der einen Matratzenfetisch oder wie? Lauter zerschissene Matratzen. 100 Seiten. Yesterday I went for another crate of wine, probably made by Billy's father. It was long after dark when, sprinkled with snow, I went for the expedition to the cellar for more wine. Inside, I heard a whimper out of the rows of bottles. Quickly, I packed my backpack and promptly went outside. Swinging the lamp before me, I got back to the house in no time. Once I had uncorked the liquor, I decided that it surely was my heroin giving me signs that it had been missing me. It was that whimper, to my ear sounds that didn't exist. Nice. Maybe I'll write about it in Eternally on the Road.